Karlitang rukasentron arbang arpum amethang hem nang celelo. Karlitang rukasentron arbang arpum hem anang kelerok Japan. Karbianglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pentangka Cerap Dunsi. Hemanang celelong pamelo. Monit pirthei kewang ke malam soret apan chot. Lapen kachongdat abuha adim chot pusi sarsara tongpen kacetana sonsi. Non nilip MSC constituency ka parlo. Koilamati sarthi terang arong ami karhonari teron lapen. Mirina kropia tomasuko Karlitang rukasentron da mandelo. Karlitang rukasentron ke inut jutang jubat along jasmet pet KYF along anta nilip aparman pen kilun ke kan kacapati along aning kacaparong dun ver abanglo. Anchot ta kalisi nong eta long dun ver abanglo. Rukasentron achethi dotik akko ke loka charlita aning hangpik sarthe terang LP school pen Charlie Pangching dunsi kep ang dengke Arlong Rupat High School pen chepon si SS ang dengke Eastern Karbi Anglong College along si Charlie dunlo. Amethang ahamarit ke boy dia ajok Telangana ahawar Hyderabad along ke do Sikandarabad along kachongdara pan damjuilo. Bonda kopai kelang nojok pai pai jekloni pai kres yarni pen jondesa keso long lok pen dobai chobam se chelang pon bomlo. Bonda keso ang the kemia wedera jok Gandhi Hospital Sikandarabad along se chelang thusi sai jok je pai pai jekloni pai krener ke parni hospital along mat bangso pirthe pen chote kanglo. Lapuson apor hut apia po tum kichitang arbang arpum ke wan Japan kamatha keso amhang jangi ka hut. Man ke do Karbianglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen la kesiatang ka cerap dunsi ni pain ko rapliar nian kemian ipon long apot Karlitang rukasentron apia pog atum pen Karbianglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang apan kacuro alam te pajirpon.